Gak apa-apa, Rok. Buka. Saya mau keliling kan susah jadinya ini. Banyak Buka, langganan. kuncinya kagak ada kan di rumah Pak RT. Aduh, bis gimana saya dagang nih ntar katanya buronan lagi. Salah lu ngapa gue lu cabein? Buka. Bagaimana bukanya kuncinya kagak? Lah kan kuncinya di rumah. Makanya. Ini apaan nih? Aduh, aduh, ini ada apa nih Pak nih? Suruh basin cabe. Hah? Ngedek gua lu. Hah? Enggak Pak, Main-mainin gua. enggak. Pokoknya lu tanggung jawab sama gua. Aduh. Ambil gua air lu. Ini lepas nih, ini dapat ini saya diborgol saya nih. Cabe sama 3/4 gua makan nih. Hah? Lu siapa yang nyuruh nih? Belaguin gua. Hah? Siapa yang nyuruh? Abi bapak tidur aja sih, saya iseng Pak. Tidur aja lu. Eh, bercanda di pos ronda. Oh, Pak RT, aduh. Nggak ada es, Pak RT. Aduh. Apa nih? Lu Aduh. suka main borgol lu. Bagaimana saya nggak mau borgol nih? Lihat. Saya dimasukin cabe. Nyolong cabe lu. Nyolong cabe. Enggak, Dagang nyolong. kagak Pak RT. Abi aja kerjanya tidur terus. Makanya masa saya bangunin kagak bisa, dia nggak mau. Ngamal itu. Dimasukin cabe mulut saya, Pak RT. Ngerujak apa lu? Rujak timun. Ini ngerujak. Dimasukin cabe mulut saya. Berarti kan ngeledek sama saya. Nggak ngehargain saya kan dia. Nganuin apa? Dimasukin cabe mulut saya. Cabe bagaimana? Dimasukin cabe. Cabe mau apa? Cabe merah. Mau apa? Dimasukin ke mulut saya. Waduh, pada udah pedes, pada ngeledek dah. Lu, oh, lu disuapin cabe. Dari tadi ngomongnya baru tahu. Lu ngapain emang? Lagi istirahat. Ton cabe lu nggak kenal cabe, cabe dikasih dimakan. Bukan dikasih dimakan, saya lagi tidur-tiduran kepulesan. Maklum sudah terlalu lelah, Pak RT. Tidur kali lu. Pules. Mau disuapin dimakan. Ya, iya makanya. Berarti kan udah nggak ngehargain saya lagi dia nih. Berarti bukan dia itu yang salah, Iya, lu. saya diborgol nih Pak RT nih. Makanya tugas harus hati-hati. Ini baru suapin cabe. Coba kalau lu mbah jatah diambil jatah lu sama penjahat. Bagaimana? Bikin malu gua lo. Ya, bukan soal bikin malu, senjata kan kagak yang ada cabe. Soalnya kalau ngantuk ini bukan kemauan saya, kemauan mata, Pak RT. Lu suapin cabe emang, Ro? Gak bisa tadi baru kena bagaimana sih? Iseng Pak RT, Hah? iseng. Berapa biji lu suapin? Satu cuman. Lu keprok biar banyak lu jejelin. Nah, itu Pak RT. Besok pasarnya lu bawa cabenya sekarung, lu bawa kemari, nanti gua makan sendiri. Tugas sih buat tidur bagus aja sekuro. Maaf Pak RT, aduh. Coba kalau umpamanya garong lu. Saya mau keliling kan susah jadinya ini. Banyak Buka, langganan. kuncinya kagak ada kan di rumah Pak RT. Aduh, bis gimana saya dagang nih ntar katanya buronan lagi. Salah lu ngapa gue lu cabein? Buka. Bagaimana bukanya kuncinya kagak? Lah kan kuncinya di rumah. Makanya. Ini rusaknya gimana nih? Kuncinya no yang di rumah gua tuh di itu gua liat di atas pintu itu yang gua taruh. Iya makanya masih taruh di situ rumah Pak RT. Teledor sih lu. Bukan teledor, saya juga bukan main-main. Karena lu salah ya wayahnya harus terima begini, Rok. Aduh, minum apa minum, aduh. Pedes banget, Bang. Aduh, pedes. Ada cabai manis. Ya ketuan pedes bukan dikasih air. Aduh, jangan cabai begini manis. Lah, emang juga pedes sama cabai mah. Kalau es dingin, Terus lu kemanisan. pedesan. Ngomong salah mulu. Merah mukanya. Aduh. Ambilin anu no. Ini buka dulu dong Pak RT. No, ambilin lada. Lada mah tambah pedes. Obat. Obat bagaimana, Mak? Es, Mak, bener adem. Kalau pedas, jangan pedas. Hilang pedas itu, pedas cabe hilang. Suruh minum. Ngap. Ini, yang masukin ini nih, ini yang salah. Eh, lu susah banget sih. Susah bagaimana Pak RT-nya kagak tahu ini kan yang pedas mak. Aduh. Aduh. Maaf ya Bang ya. Mulut. Lu jangan maaf lu muka lu. Aduh. Emang gua sakit biri-biri. Minum dicangap begini emang gua burung tilang. Bang, maafin saya Pak ya. Lagi-lagi jangan begitu lu. Enggak Pak, enggak deh Pak. Coba kalau begini gua nih apa jadinya nih, coba. Malu gua. Pak, tolong bukain dong Pak nih Pak. Gelangnya gimana? Aduh, Pak. Alhamdulillah Pak. Duh, Bapak punya ilmu dalam ya? Gua mau nggak pakai kunci urusan ginian mah. Sok belagu lah. Emang katanya tuh belum pak kunci. Eh, buset. Nih, lu coba. Enggak bahan gua percaya. Dari mana sih? Ini Tuh, ada kuncinya. Tuh, gua ada Ada kunci ilmu, tuh. ada ilmunya dia. Nih. Tuh, Ada ilmunya dia. Kagak mungkin lah, Itu ilmu dilepas apa? aja. Ilmu dalam. gua liatin dari jauh nanti. Pak, ini Pak. Nanti gua liatin dari jauh. Pak, ini. Ini asal dilihat dari jauh terbuka. Udah boleh borgol, gua liatin dari jauh. Ini terbukanya kapan ini? Lah nggak bisa terbuka. Oh, tadi dia bisa. Nggak bisa, bagaimana dong kuncinya di rumah? Lo kata lo kuncinya di rumah, gua diborgol. Tadi pakai tenaga dalam dia bisa digituin aja ditiup bisa terbuka. Mana mulut gua udah pedes ini kau borgol. Jadi bagaimana sih? Gua puasain dulu. Puasanya kira-kira berapa hari? Ya, 2 hari paling juga. Pak Sip, saya pulang dulu ya, mau keliling ya. Mau keliling dulu sayuran ya. Jangan lupa besok teman-teman lu bilangin buat cabai kemari ya. Rok, Rok. Lu bersedia jadi hansip nggak? Ya, Bilang. Tapi bajunya saya nggak punya, Pak. Ada baju mah. Yang benar, Pak. Ada. Benar. Gua sediain Berapa baju setel? lo. Berapa setel, Pak? Ya, Lih. Berapa setel, Pak? Baju. Baju buat dia? Buat dia, buat lu lagi, buat lu lagi. Lah, iya kan saya kata dia bajunya. Lah, dia belum. Apaan buat dia emangnya bajunya? Ya, Jadi hansip saya. hansip. Cocok saya, Pi. Boleh. Hah? Terima ya. Terima udah, Pak. Cuman jangan kayak dia. Oh, Banyak hansip, Makasih deh. kampung kita tambah aman. Banyak hansip tambah aman. Iya, Pak, saya kata gitu. Pak, waktu kalau lagi prek bisa dagang dong, Pak ya. Hansip si hansip, waktu dagang-dagang gitu. Eh, biar menjadi hansip lo, Iya, Pak. tapi soal dagang lu jangan tinggal. Oh, makasih deh, Pak. Dinas kita jalankan kedinasan kita, dagang kita jalankan. Tapi ini belum dibuka. Kalau bisa dibuka sekarang ini saya susah ngomong ya, Pak. Ya, iya. Nih amplasin dikit-dikit. Mas. Pus, kes, mas. Pus, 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 kes, Kus, kes, kus, kes, kus. Nih, Pak, Pak. Ini makin geber. Pertama nih. Pus, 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 kes, kes, kes. mas. Mas. Coba. Ikan mas. Ikan mas tale dumbo. Jadi diperiksa di dokter katanya bakal anaknya 4. Wow. 4. Jadi kembar 4 itu anak cucu gua nanti gua taruh di lemari atuh. Itu cucu. Nanti gua taruh di rak piring atuh. Itu cucu. Cucu. Hah. Elah, itu ngomong bibir apa yang ngemplan begitu? Kalau lu tahu tempatnya di mana adanya toh. Ini ngomong-ngomong begini, tentu Bapak, kampung Bapak jauh. Bapak tentu di sana dari pagi, sampai kemari udah siang. Tadi mah belum makan ya. Ya, elah tau gua kata bikin semali pergi makan sao tak satu nggak ketelen gua. Makan sao, saking inget sama Mali. Kegedean. Saonya. Tadi mah telan aja biar kelolodan. Ngamuk. Bukan kalau Bapak belum makan, saya mau kesian sama Bapak. Iya, Tong. Kalau begitu, udah makan belum? Masih makan di mana gua? Jadi belum? Belum. Oh, kalau gitu beli nasi mesti 4, 5, 5, 5 beli nasi 5. Boleh dah. Iya, Bu. Duitnya? Hah? Duitnya? Bungkus. Duit bapaknya dulu talangin. Duit gua. Iya, duit bapak talangin 5 bungkus. Ini sebungkus, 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 sebungkus. Saya pakai telur saya. Bapak pakai apa? Lu pakai apa? Ini kayak ikan pedak. Pedak, pedak. Ini Kata ayam. ayam, bumbu daging. Ya orang kagak punya duit, Tempe, apa aja. Pak, Gua mah sambelin aja.